Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan hamutuk ho maluk timoroan iha Austrália presta omenajen no tau ai-funan ba mártires timoroan ne'ebé mate iha masakre 7 de Dezembru tinan 1975 iha Portil, Dili, sesta semana ne'e. Prezidente Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan hatete, objetivu husi tau ai-funan ba monumentu 7 de Dezembru ne'e hodi fó sentidu omenajen ba mártires sira ne'ebé lakon vida ba ukun rasik an. Chega harii ona monumentu ida-ne'e ne'e para ba família 20 e tal. Se ha'u la sala karik 23. I husi asosiasoens ami na'in rasik harii ona monumentu ida mós iha Xina Rate ba maluk hamutuk 358 pessoa ne'ebé lakon sira-nia vida iha tempu ita luta ba libertasaun ita-nia rai Timor-Leste. Vizitasaun ida-ne'e ne'e husi ita-nia organizasaun prepara ona programa lubun ida hodi sira bele sente hetan ita-nia ospitalidade, ao mesmo tempo bele haree hetan mós ita-nia progresu de dezenvolvimentu iha ita-nia rai laran. I ami fiar metin katak depois sira-nia vizitasaun ida-ne'e fila fali ba, sira bele hatutan fali informasaun sira-ne'e ba sira-nia família, sira-nia oan, sira-nia bei-oan, para fila fali mai ita-nia moris fatin bele halo kontribuisaun balu para dezenvolve ita-nia nasaun ba oin. Maluk sira dehan hanesan ne'e, ami-nia isin-lolon ne'e iha Austrália, mas ami-nia fuan sempre ho Timor. Iha fatin hanesan, sidadaun timoroan iha Austrália José Lai kontente bainhira fila mai Timor-Leste hodi presta omenajen ba monumentu referida. Ha'u sai iha ne'e iha 45 anos. Ha'u bá tiha Portugal, depois bá Austrália. Ha'u mai ne'e haree ita-nia moris fatin porque ha'u moris iha ne'e. Ita-nia rai Timor-Leste agora ha'u haree ita-nia rai agora sai di'ak ona. Aban-bainrua imi hotu sai kapás di'ak. Governu agora ne'e, ne'e ajuda o povu hotu. Agora labele, because agora ne'e sira hakarak halo sasán barak. Ba aban-bainrua, povu iha Timor bele sai di'ak. Ai-moris ne'e, ha'u bá Austrália ne'e 45 anos. Ha'u mai fali primeiru time mai Maubisse. Ha'u sente ha'u-nia atu tanis, ha'u moris ne'e, ha'u halimar ne'e, ha'u-nia maluk sira, ha'u haree uma ne'e, ha'u-nia atu tanis. Ha'u-nia aman ne'e iha Maubisse ne'e Xina kapitaun. Ema hotu-hotu hatene ha'u-nia aman. Alein ida-ne'e mós, Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan hamutuk ho maluk timoroan iha Austrália, iha parte lokraik halo vizita iha rezidénsia Embaixada Austrália nian. And the connections that we have here. So, some time ago, my colleagues and I, through Kathleen, we realised that there were really important people-to-people links bringing together your community, which is really unique, as Timorese diaspora, but Chinese long distant diaspora, Australians as well. And I think, again, just drawing on the value and the importance of and the depth of this partnership between Australia and Timor-Leste, which you represent. So, as a very substantial diaspora, you actually represent the best of what brings people together. And as Timorese and Australians, it's a very unique relationship. Tuir ajenda ne'ebé iha, maluk timoroan sira-ne'e hala'o vizita mós ba iha munisípiu Likisá, Maubara, Maubisse, Baucau, Bobonaro, Ermera Railaco, no hala'o mós atividade tradisaun hanesan sambaia iha Xina Maromak, tau ai-funan iha semitériu Xina Taibesi, no vizita rezidénsia Embaixadora Austrália.